Pauli, Silvan e Timoteo, a la glesie de int di Tessaloniche, in Diu Pari e tal Signôr Jesù Crist. Gracie a vuatris e pâs. O ringraciìn simpri Diu par ducj vuatris, ricuardantjus tes nestris preieris. Vint presint di un continuo denant di Diu e nestri Pari la operositât de vuestre fede, il sfadiâ del vuestri amôr, la fermece de vuestre sperance tal Signôr nestri Jesù Crist. O cognossìn benon, fradis benvolûts di Diu, la vuestre clamade, parcè che il nestri Vanzeli no us è stât predicjât dome a peraulis, ma ancje cun fuarce, cun efusion dal Spirtu Sant e cun plene convinzion. Di fat, o saveis cemût che si sin compuartâts framieç di vuatris pal vuestri ben. E vuatris o vês copiât di nô e dal Signôr, acetant la peraule framieç di tantis tribulazions, ma cu la gjonde dal Spirtu Sant. Che di fat o sês deventâts un spieli par ducj i fedêi de Macedonie e de Acaie. Midiant di vuatris, di fat, la peraule dal Signôr e à rimbombât no dome in Macedonie e in Acaie, ma la inomine de vuestre fede in Diu si è slargjade pardut, di mût che nol covente che nô in fevelìn. Di fat, e je la int stesse che e fevele dal acet che nus vês fat, e di cemût che dai idui si sês convertîts a Diu par servî il Diu vîf e vêr. E par spietâ dai cîi so Fi che al è risuscitât dai muarts, Jesù, che nus libere dal svindic che al sta par rivâ. Di fat, lu saveis ancje vuatris, fradis, che no sin vignûts framieç di vuatris dibant, ma dopo di vê patît e di jessi stâts svilanâts a Filips, come che o saveis, o vin cjapât dal nestri Diu il coragjo di vignî a predicjâus il Vanzeli fra mil berdeis. La nestre esortazion no je partide dal erôr, ni de disonestât, ni dal imbroi, ma come che Diu nus à fats degns di vê la consegne dal Vanzeli, cussì o fevelìn no par plasê ai oms, ma a Diu, che al stage i nestris cûrs. Par chel, come che o saveis, no sin mai lâts a cirî peraulis che a slissin, e nancje no vin smicjât di fâ bêçs, al è testemoni Diu. E nancje no vin cirude la glorie dai oms, ni di vuatris, ni di altris di lôr. Cun dut che o podevin fâsi valê come apuestui di Crist, o sin stâts invezit bogns cun vuatris, come che une mari e viôt cun afiet dai siei fîs. Cussì ancje nô, pe grande brame che o vevin di vuatris, o jerin disponûts no dome a consegnâus il Vanzeli di Diu, ma ancje la nestre stesse vite, di tant cjârs che o eris diventâts par nô. Di fat, si impensais benon, fradis, des nestris fadiis e des nestris vitis, lavorant dì e gnot, par no jessi di pês a nissun di vuatris, us vin predicjât il Vanzeli di Diu. O sês testimonis vuatris e ancje Diu, che si sin compuartâts cun vuatris che o vês crodût in maniere sante, juste e a puest in dut. Cussì o saveis ancje che come un pari al fâs cui siei fîs, us vin sburtâts, incoragjâts e sconzurâts un par un a lâ indenant in maniere degne di Diu, che us clame al so ream e a la sô glorie. Par chel no finìn di ringraciâ Diu, parcè che, dopo di vê cjapade de nestre vôs la peraule di Diu, o vês acetade no une peraule di oms, ma come che e je in veretât la peraule di Diu, che e opere in vuatris che o crodeis. Di fat, vuatris, fradis, o sês deventâts la copie des glesiis di Diu, che a son in Judee, in Crist Jesù. Parcè che ancje vuatris o vês sopuartadis lis stessis persecuzions de bande dai vuestris paisans, come lôr de bande dai Judeus, che a àn copât il Signôr Jesù e i profetis e nus àn perseguitâts ancje nô. Chei li no i plasin a Diu e a odein ducj i oms. In plui, nus impedissin di predicjâ ai paians parcè che si salvin. Cussì a colmin simpri di plui la misure dai lôr pecjâts. Ma il svindic al è za plombât sore di lôr fin ta la fin. Nô però, fradis, distacâts di vualtris par pôc timp, cu la persone ma no cul cûr, no viodevin l'ore di tornâ a viodi la vuestre muse. Propit ca par chel o vevin decidût di vignî di vualtris, jo Pauli, une prime e ancje une seconde volte, ma Satane nus al à inibît. Di fat, cui ise la nestre sperance, la nestre ligrie e la nestre corone di glorie denant dal Signôr nestri Jesù Crist, cuant che al tornarà, se no propit vualtris? Sigûr, vualtris o sês la nestre glorie e la nestre ligrie.